Sakto guys, walang ginagawa. Mag-skate ako. Punta tayo dun sa baba guys. Hehe. Kunin natin yung skate ko dito. Yan, roller shoes. Yan siya, guys. Yan guys, okay po siya. Yan guys, nakasap ko lang guys. Naganda rin yung guys. Yung isa pa lang sa bilang. Yan guys, nakakas na yung ulan. Yan guys, nakasap na. Sandali na. Kuya. Sandali lang. Quiet. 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 Guys, lumakas yung ulan. Yan guys. Tabi natin. Yan, mas lumakas na yun. Yan guys. Dali lang. Yun lang guys. Bye-bye. Natin siya guys. Tapos na ako ng skate. Yan lang guys. Bye-bye. Balik ata tayo guys.